Pikia-pikia baruak nan turun karambia juo. Bara. Bodoh kali si Jin itu. Nggak tahu sekarang susah cari duit. Lah babuah pario kito, lah babuah pario kito, lah babuah pario, woi, gedang lai. Gedang-gedang parionya. Hidup tenang, masa depan cerah. Wih, sabana tampek ko. Sabana, yakin kau ko tampek ko? Lu yakin, cari Google Map ko, yo memang di siko bantuak, ah. Iyo nak, iyo sih. Salah. Cubo cari nak. Pen, takana den mah. Ko salamo batang, bah. Pen, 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 baa ko. Payah abak den magiah namo mabuak. Tu apo lo, kadang nagiah lai. Namo den Stephen, jan ujuang siang baco Steve lah, gai. Ndak sudi muncuang den ngecek Stephen, Stephen, Pen, Pen, salah lah mah. Marang lah. Ha, gitu. Lah, cubo lah awak caliak ka dalam tu nak. Kok sabana ko, Bok? Ah, itulah, den alun caliak lah, den nampak di Google Map jo mangko. Den mancari rumah kos mabuak lah. Ah, cubo lah, caliak dalam tu. Dalam tu lah tu nak. Ah, ko nyo. Iyo mah, agak-agak lain suasana siko nampak den lah. Sabana ko. Bajet ang lai cocok untuak siko ko. Piti tak ado, mintak kos nan rancak lo. Eh, piti tanang se lah. Tapi kos ko lai sabana, pintu se itam ah. Yo, ndak mungkin lo pink lah pintu dah. Nak, tapi rumah kos induak-induak tu mah. Tak. Kolam se ado mah. Tapi sa warna lah doh. Samo jo dok pantau warna siko mah. Eh, tabuak. Itu baa lah dang. Warna lah embiang warna tu yo. Lauak se ado ikan hiu dang tu ah. Ah, cari ka dalam tu, ah. Nak nyo haragoi den sabagai panguasa lautan dulu ko dah. Pantang-pantang den lah di darek kini. Tanang masih. Den catuak kapalo paja ko jo pangku. Hui! Hui! Buak! Buak! Eh, urang tu, Buak! Tantu den tu. Buak! Namo den iyo jin. Tapi den manusio juo ko. Jan model itu bana. Apo mukasuik ko? Maaf dah, disangko den tadi jo bana jin tangah ari dah. Takajuik lo den tadi dek nyo dah. Ndak ado dah, den mukasuik den mancari kontrakan siko dah, atau kos-kosan lah. Tu kawan ko ah. Iyo dah. Lai ado dah yang kosong. Bara lo main itu. Ndak paham-paham itu dah, ya dah. Oh, baitu. Masalah mancari kamar kontrakan, yo. Bisa tu, ah. Iko 2 juta ko. Ko 2 juta ko par bulan. Nyo dakek WC. Ah, iko ko, ko 2 juta jo ko. Nyo agak gadang saketek pado nan iko. Lantai keramik jo. Ado dapua, eh. Ah, iko ko, nan katigo ko, 2 juta jo. 2 juta jo par bulan ko. Ah, iko ko 2 juta, ko beda, inyo ado kloset duduak nyo di dalam tu. Ah, itu 2 juta tu. Dakek lo samo, anu, tampek masak. Bah. 2 juta yo. Ko 2 juta. Ko 2 juta lo ah. Hai, ko 2 juta. Ah, beda takana den tu. Iyo nak. Cek tu gadang. 2 juta jo. Tanyo lah, Buak, tanyo bana rancak nak. Bia jaleh sek lah. Bingung den 2 juta. Sudah lah paket 2 juta, nampak den siko makos kontrak ko mah. Tanyo dulu. Ah, pasti lah uda dulu. Uda yang botak tadi tu. Tanyo, tanyo. Ah, mik apanyo di bilik si jin ini? Baru di bilik nggak bunyi ni. Tes, tes, tes. Ah, di mana dia biliknyo? Kurang ajar juga anak ini. Panggil dulu lah. Dah, dah. 2 juta tu per bulan tu dah. Yo. Esa kurang tu dah. Ndak. Yo, yo, ndak, ndak. Kalau yo bungkus, kalau ndak cabut. Eh, apo lah ini? Ah, Pen, ba Pen. Lah cocok lah, Pen. 2 juta yo, den pikia lah, Buak. Eh, ang Pen-Pen baa ko? Steve. Eh, beko lah, baa situ kontrak tu lah, kalau lo nyamatan lah baduo. Tak mungkin lah, ikuik sasen lu. Pikia lah, Buak. 2 juta gadang mah, Buak. 2 juta sabulan. Per bulan. Cubo pikia lah, nak. Yalah, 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 lu. Ah, nah itu dah. Awak pikian dulu dah. Wak rundiang lo jo gaek di rumah lu. This way, this way. Oh, iyo, iyo, sudah mananam semangko ko? Iyo, sorry. Sudah mananam semangko. Ayo, ayo, ayo. Ah. Putar, putar. Sorry dah. Sorry dah. Bo, dek lu. Pikia-pikia baru, ah. Nan turun karambia juo. Ba dah. Panggil dulu si Jin ini. Eh, apa pula ribut-ribut di belakang itu? Eh, Jin! Jin! Sini kau dulu. Yo. Ya, Om. Neng di, Om? Aku kan udah di sini, ngapa pula kau tanya lagi? Siap, salam. Duduk kau dulu, Jin. Ya, Om. Aku lihat ngapa ribut-ribut di belakang. Ada yang sewa kontrakan kita, Om. Udah kau lihat kan itu? Sudah, kamar satu, dua, kamar tiga, sudah aku lihatkan semua, Om. Oh, udah sukanya dia? Suka. Udah kau bilang harganya berapa? Sudah aku bilang, Om. 2 juta, 2 juta, 2 juta. Ah, emang apa lagi? Udah cocoknya itu. Ya, aku bilang 2 juta per bulan sama orang itu, Om. Hah? Ke mana orangnya? Itu, dia pikir dulu katanya. Oh, pikir dulu. Kau itu yang salah. Ku bilang sama kau, itu harga 2 juta untuk setahun. Kau bilang untuk sebulan. Cepat kau cari dia lagi. Gilo paja tu, Buak. Malatak harago 2 juta sabulan. Kos a tu? Itulah, 2 juta sabulan, ndak dapek bakar tu deh. Nah, itu doh, Buak. Den pikia-pikia bana lalu, 2 juta tu angko yang gadang tu mah, Buak. Aduh, bodoh kali si Jin itu. Nggak tahu sekarang susah cari duit. Wah, emang kepala yang lebar. Susah tu orang. Ah, susah diajarin. Ah, payah itu. Mudah-mudahan dapatlah dia sama orang kontrakan itu. Biar dapat duit juga. Itu, juta sabulan je lah. Cabut sajo lu. Cari sajo tampek yang lain beko lu, kalau ado, mah tu ado yang lain dang. Yang lebih murah pado itu tu. Gilo mah, pak putak dia mah. Alah, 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 alah. Cabut dulu, cabut, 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 cabut. Satahun. 2 juta satahun kiro e dah. Alah, sasut. Action. Kampret ngomong lah. Woi, kau dah mangecek, dah mangecek, baru dah mangecek. Kau yang batanyo. Oh. Lah, lah, lah. Action. Wah. Ah, tadi itu takanar. Ngango. Ngango. Action. Neng di, Om? Aku kan udah di sini, ngapa pula kau tanya lagi? Siap, salah. Action. Lah, aman, aman. Aman, aman, aman. Biarlah. Pen, ba, pen. Ayo.